Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 7 ũmũnthĩ nĩ wa thanthatũ, matukũ nĩ 27, mwei wa thanthatũ, mwaka wa 2026. Nĩtawa Caroline Mwinwa Mũteti, ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo na twambĩlĩlya. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwenda ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũendeea kũũngama na mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, vala kũlulutĩka. Ũneeni wake wongelwa vinya nĩ mũnini wake Francis Mwangangi aiweta kana atongoi kuma Ũkamba ala meũkwata mbau President William Ruto methĩĩtwe mayũkita mbaĩ ĩno vate kũsukuma maũndũ ma maendeeo. Twĩ ma gavana. Asante. Thank you so much. We mĩta. Aya. Ngũthokye va Central Ward. Mathĩna ũkwata mwaitũ kw'oko na Ngai nathime kĩla ũmwe wenyu. Asante. Thank you so, kwatuma kũnangia. Nĩenda mũkũlya kĩndũ kĩmwe, nĩiwe kũu kwĩna kayelo. Aiye, tũnene tũsyaanĩtye metho, nĩiwe kũu kwĩ kayelo. Kũu nĩ kwaũ? Kũu nĩ kwaũ? Kũu nĩ kwaũ? Kwa Kalonzo, kũu nĩ kwaũ? Kũu nĩ kwaũ? Kũu nĩ kwaũ? Nengai Wiper, Kalonzo e vala wĩame. Na mwĩa Wiper syaikomboa Kenya. Wiper! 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 Asante maitũ. Ngai namũathime. Tũkwate His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nũndũ nĩwe mwĩkatinde mwĩkengwa na andũ. Ai kyaũ, na mbona ve o kũndũ kũngĩ andũ angĩ manalikile. Teke ũtinda tĩitavw'a syĩndũ sya Kalonzo. Ndũthi ũkua aũme nzoka maetae mũsyĩ kwa mũndũ. Kũu nĩ kwa Kalonzo. Aũme mũsũvĩa mbaĩ. Tinywa custodian ma mbaĩ. No ũtie brother aku ũkathi ũnenga mũndũ ũngĩ kĩndũ. Aũme tinywa mwaĩle ũsũvĩa mbaĩ mbee witũ. Aũme sũvĩai mbaĩ. Nengai mwana wenyu. Ithyĩ aka twĩ vo tũmũkwatĩe. Nũndũ ninyw'ĩ ene mũsyĩ. Taembĩthyo Kalonzo wa Musyoka nĩwe mũsumbĩ wa Kenya ũmũnthĩ. Lelũ umĩte Ilovi, ũkoka Tala, ũkoka Kangundo, ũkatheea Mwala, ũkathi na kũu kwitũ kũndũ kwĩtawa Yatta. Lelũ ũsu wĩmbwa wĩ a real super highway. Nĩmũmbĩthukĩĩsye? Waĩlĩte mbwa ũexpandĩtwe no kathi, na nĩvo ngwĩa andũ maitũ ĩ. Vandũ va ũconcentrate na ngavana Wavinya Ndeti, na we wĩ serikalĩnĩ ya UDA. Ĩla serikali ĩkwĩka andũ maitũ ũlondũ, taxation ĩũlũ, na kwĩka imwana sitũ ũlondũ. Yu vandũ va mũkile kũkita mwĩ andũ aũme 110, kũlĩlĩĩla mũndũ mũka ũmwe, no mũlĩlĩĩla vu lelũ ũkaneneva, andũ maitũ makatetheka. Nĩ mweũ nũndũ ũmũnthĩ bargaining power yaitũ ta Akamba katika national level ĩ almost zero. Nĩkĩ? Vaa Kangundo mũka mũkasakũa mũndũ ũngĩ, kũya Mwala mũisakũa ũngĩ, Masakũ mũndũ ũngĩ, Yatta mũndũ ũngĩ. Na ũyĩthĩa mũandĩkĩtũ, nayo kũla kũngĩ Zaluo nĩkwatene, kũya kwa Ruto nĩmakwatene, yu Ũkamba mũyũka mũyĩwasakũai mũndũ, mũikasakũe kyama, tĩyaĩwa vu. Kangundo Central. Ninyie nĩmwĩaa andũ ala angĩ makũnĩwa siasa na ndikũnĩwa kura. Na nĩ Minista mũveanĩ wa ũkui na malelũ o ũndũ ũmwe na itheka kauntinĩ ya Masakũ Nathaniel Nganga nĩwakany'a ateti ala mena mĩtuo ya ũtwaĩĩsya ũteti wa kũothotheea kĩmena vaa Masakũ. Nganga aineenea kũũ Kangundo nũwetie kana mwakanĩ ũkĩte atongoi makasakũwa kwĩanana na kĩla mekĩte ateo ti ũkuvũĩa kĩmena katĩ wa ene nthĩ na ateti. O ta ũu nĩwaweta kana atongoi mena ũthasyo kũlikana na ene nthĩ kĩla kona mĩsinginĩ mĩseo vate ũteti wa kĩmena. Uchaguzi ũla tĩendete wa 2027, tĩkeethĩa tĩisakũa mũtongoi ũla wĩ ĩyoo yake yũya ĩũlũ wa maendeeo ala wĩkĩte. Kana waĩlĩte ata? Inyuĩ andũ ma Kangundo mũyonete maendeeo ma Gavana Wavinya? Mũndũ wa matũ, mũndũ wa matũ, mũndũ wa matũ nĩwĩaĩe ambĩa mĩambĩle vaya Kalama. And I want to tell you, you have no, ndwĩna locus standi. You don't have locus standi to address one Governor Wavinya Ndeti. Because you don't have a mandate. You have no mandate from the people of Machakos. And you say Governor Wavinya should not come to Kalama and to address the people of Kalama. I mean, why have you taken the step of inciting our people against our leaders? Because that is clearly and outrightly incitement. Na nataka kuuliza National Commission on Integration. Hiyo commission iite hii mtu ya masikio hii. Aende pale aeleze kwa nini badala ya kuongea mambo ya maendeleo, ana incite raia against viongozi wao. Sababu yeye hakuna kitu amefanya. The guy was in Safaricom for more than 15 years. There is not a single project in Machakos County yenye unaweza onyesha ambaye alifanya katika kaunti yetu. Not a single one. Huyu gavana ameenda ameongea na watu wa Safaricom, wameleta more than 60 million hapa Kangundo, wamepeleka ingine more than 70 million Mavoko, wamepeleka ingine more than 50 million kule Masinga. Sio ni gavana mchapakazi? Na yeye hafanyi kazi Safaricom. Tena ule jamaa alikuwa anafanya kazi pale kwa ofisi ya rais kama in charge of Presidential Delivery Unit. Hata angeambia President Uhuru Kenyatta amufanyie barabara moja ama darasa moja katika kaunti yetu ya Machakos. The guy did nothing. So he is not able to compete with Governor Wavinya Ndeti at whatever level. Kwa hiyo yeye kwenda kuwaambia raia wa Kalama ati gavana akienda hapo afukuzwe, hiyo ilikuwa upuzi, si ndio? Anamwazia andũ ma Kangundo. Mũndũ ũsu ndaĩle kwĩwa evetange. Aende kabisa. Nenyu ĩla ũkũka va Kangundo ĩmwe mũnenga ũthei. Ĩla ũkũka va ĩmwe mũnenga ũthei. Aheshimu gavana Wavinya, asimuheshimu? Siapatie gavana Wavinya heshima. Na ĩndĩ tũyasye. Mimi nataka kutahadharisha viongozi. Wajue nyuma ya gavana Wavinya iko viongozi. Kuna wanaume, kuna wanawake wenye wamesimama kidete nyuma ya gavana Wavinya Ndeti, si ndio? Ndeleva wa ngalĩ ya kue 14 nũtiiwe nĩ thayũ vau kwa vau na andũ angĩ nyanya kũkwata maũmĩsyo ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, ĩtina wa ngalĩ ĩla ĩtwaĩte kũkimĩa loli mũthemba wa trela ĩtina sokonĩ wa Kĩnyambũ lelũnĩ wa kuma Mombasa kũthi Ilovi. Mbanga ĩĩ nĩ ĩmwe katĩ wa mbanga mbingĩ sya lelũnĩ syendee ũkũsĩĩwa lelũnĩ ũyũ, vala minista wa malelũ kauntinĩ ya Makueni, Engineer Peter Mumo Nyamai, wenda silikalĩ ya katĩ kwĩanĩsya ũkũlyo wa ene nthĩ wa ũthanthaw'a kwa lelũ ũsu wa Mombasa Road nĩ kana kwovosya mathayũ maingĩ ala methĩĩtwe mayaĩa lelũnĩ ũsu kumana na mũvĩngĩĩsano wa ngalĩ na mũno maloli. Kĩkw'ũ kya mũtũtia kĩnaumanie na mbanga ya lelũnĩ, na mbanga ii sya lelũnĩ, kana mbanga ĩĩ nĩ ĩmwe kana katĩ wa mbanga mbingĩ ila syĩthĩĩtwe syĩrekodiwa kĩla mũthenya katĩ ka lelũ ũũ witũ, especially nũndũ wa mateleva ma maloli kana ũkui wa maloli. Maloli nĩ maingĩ katĩ ka lelũ witũ, na lelũ nĩ mũnini, na nĩtũkwĩw'a tũseleetw'e ta region, nũndũ Makueni ve kĩlomita mbee wa 170 sya lelũ wa Mombasa Road, ũla wĩtawa the Southern Corridor, syĩsĩlĩte vo, na katĩ ka lelũ ũsu nĩvethĩĩtwe mbanga nene mũno, andũ maitũ maendee na kũkw'a nũndũ wa mbanga sya lelũ. Na kwa kĩtumi kyu, kyu twenda kũkũlya silikalĩ yĩendeesye kũkalaata mũvango wa kũseũvya lelũ ilĩ nĩ kenda tũ reduce accident ila syaveneaa. Kya kelĩ, twĩkũlya silikalĩ nĩ kenda ĩ review ũndũ manenganae license. Mũndũ nũnengawa license, na amina kũnengwa license ũndũ ũendee na kwĩana, wĩthĩaa silikalĩ ĩvinda yingĩ menda mũndũ aĩve o mbesa nini sya kwĩtya kyaũ, sya kũnengwa license. Lakini research tũneekie mĩtũkĩ tũyĩka medical camp, tũfocusĩte na truck drivers, tũna establishĩie kumana na mateleva 500 ala mathimiwe mũthenya ũsu, over 50% nĩmethĩiwe mena mathĩna ma kĩ-mwĩĩ matonya kũete accident vaa lelũnĩ. Na mathĩna asu nĩ ta over 50% mena mathĩna ma metho na mayĩsĩ. Angĩ mena mathĩna ma sukalĩ na mayĩsĩ. Angĩ mena hypertension na mayĩsĩ. Na mawau aa nĩmesĩkanie kana ĩla mesa ũkwata mũndũ atesĩ, na mamũkwata kwa mĩtũkĩ, mamũvinyĩĩa, mawau asu nĩ kũ lead to accidents. Na nĩtwonete o maloli mevalũka ũtee wa lelũ, mũndũ akasaanĩw'a nĩkĩ loli yavalũka. Kĩtumi nũndũ mawau aa mesyaaw'a mũndũ ndanengwa license kana nda renew license, na twenda kũkũlya silikalĩ ĩsisye, ĩ review mwĩao wa kũnenga mateleva licenses. Ovisa ũmwe wa prison nĩwĩkĩĩtwe mbĩnĩ kĩsesenĩ kya volisi kya Kitui ĩtina wa ũkwatwa nĩ ene nthĩ ayĩsilĩlw'a kwĩthĩwa aikenga mũsyĩ ũmwe na kwosa mbesa nĩ kana atetheesye kumya mwana woo yela. Ovisa ũyũ ewetwa atũmĩnĩte kwosa mbee wa 10,000 mbee wa kwenda kũnewa ingĩ 70,000 nĩ kana amatetheesye. John Mwenzi Mutia kuma ngalĩko sya Matinyani Ward. Kwĩyo saa 11 siendete 12 nĩngũnĩwe simũ nĩ mũndũ ndeĩsĩ namba yake. Na ambĩa nũkwenda ũtũtetheesya kamwana kaitũ ka ngoo kakwa kakwatĩtwe ke prison Kitui. Na nũmbĩie nĩtũkwatĩanĩe ũndũ ũla ũtonya kũndetheesya nĩ kana kamwana kau wĩthĩe nĩkatetheesw'a kwa kumaalw'a. Nũmbĩie nĩwe anaĩ CID Matinyani, na auma Matinyani anengwe transfer aethĩa nĩ CID Kitui Police Station. Na yĩla nĩsie kũatĩĩa ĩtina wa maũndũ ala tũkwatĩanĩe nĩ nake, nĩthĩie ti mũsikalĩ either wa polisi kana CID wowote. Ĩndĩ naatĩĩa ndeto nendie, twĩvika suo twamũkwata ngalĩko sya Kitui vaa Toto, na tũyaatĩĩa tweethĩa nĩ mũsikalĩ wa prison. Kadi ila ĩtũmĩte kwa kũtũvena mbesa nasyo nũndũ nũmbenie 13,600. Kadi isu nĩwĩkisye ĩtheka, na ĩla yake ũtũmĩaa originally ndĩtũmĩtwe mbesa. So easya we nde na mbesa, ũnatũmwa nĩ mũndũ. Ĩndĩ yĩla twaatĩĩe na simũ ĩla tũkũnanĩaa twaatĩanĩe nake, tũkie mbaka akũnĩwa simũ oosa, na twamũsyaĩĩsya akwosa simũ, tweethĩa nĩwe ũsu exactly. Na asikalĩ me vau ma volisi mandetheesya, twamũkwata twamwete. Oyu twĩ vaa kĩsesenĩ kya volisi Kitui Town, na nĩtũũkũlya kana nĩtũtonya kũtetheesw'a wĩthĩe nĩtwamanyĩka, mũndũ ũsu nĩwamanyĩka nĩwe ũtũvenete mbesa, na wĩa ũũ woneka nĩ wĩa makũnaa nĩ kĩkundi kĩnene kĩ vaa prison Kitui Town, kĩlinganĩtye na kyavulana vamwe na avungwa na asikalĩ. Na ũu nĩw'o wĩa ũla maendee kũkũna. Nyie nĩ na evidence ya M-Pesa ĩla ndũmie 13,600. Ngili sya mbee nĩndũmie 11,100 ya kumya, ya kelĩ ambĩa nĩtũme OCS nũkũnengane ngalĩ wĩkĩwe mauta 2,500. Syonthe total syĩ 13,600. Na ũu nĩsyo twĩ vaa Kitui kũvika yu nĩ ũtukũ, twĩ mbevonĩ, na twĩnesa kwona ũtethyo. Mũndũ ũsu e vaa nĩwaemie kwĩkĩwa nzĩnĩ, e vaa ekalĩte akekala kĩvĩlanĩ, na etw'ĩka twenũka nũkũlekw'a athi akome kĩtandanĩ. Nĩtũkwenda haki yatĩĩwe na twĩtethye. Na andũ mavenete andũ mũno, na ĩsu nĩyo character ĩla methĩawa nayo police kũya prison. Yu ũkũlasya andũ ma ngoo ya ũlau mũtũtetheesye. Syaĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna programs sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya KNEC, Diploma in Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 44 40 00, kana kwĩsĩla 0791 44 40 00. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www. www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya. Na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ila ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩna vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742521632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya. Mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti Mary Muthoni nĩwaendeea ũthingĩlĩĩla kana ũwau wĩ mũisyo wa Ebola ndũnesa ũvika vaa nthĩ ya Kenya, ona kwĩthĩwa nthĩ ya Kenya yĩ mũisyonĩ wa kũkwata ũwau ũyũ kuma nthĩ mũtũi. Aineena nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Mwingĩ mbee wa kwambĩĩa walany'o wĩ mwanya wa kũneenany'a na ene nthĩ ĩũlũ wa maendeeo ma silikalĩ ndũanĩ ungu wa Jamii Imara Mashinani, Mary Muthoni nũwetie kana esilĩlw'a 115 ma ũwau ũyũ, vai ũmwe ũnakwatĩkana naw'o. Aimenda ene nthĩ kũlũlũmĩlĩĩlya ũtheu nĩ kana kwĩsianĩa na ũwau ũyũ. Aiweta kana mũvĩa wa ũiiti nĩwĩkĩte ũsiĩĩi kũsiĩĩa ũwau ũyũ kũlika nthĩ ya Kenya. By the virtue that sisi tunakaribiana na hizo nchi kwenye Ebola iko, Uganda, Congo. Hapa Kenya tumekuwa na suspects 115 already, lakini hakuna mwenye amepatikana kama ako na Ebola. Sasa mimi ninataka kusisitiza, hakuna Ebola Kenya. Tusiende tukipeana porojo hapo nje. Tumefunga mipaka. Lakini pathogens know no boundaries. Na diseases hazina passports. Ati itabeba passport kutoka hapa. They don't know boundaries. Therefore, sisi wenyewe nataka kuhimiza Wakenya, nataka kuhimiza Wanakitui, tafadhali tuzingatie mambo ya public health vizuri. Kunawa mkono, kunywa maji safi, kuenda msalani vizuri, usiende huku kwa kichaka, kukata nyasi karibu na nyumba yako. Kama maji imekuwa mingi sana karibu na nyumba, pia una drain. Countries za jirani pia wanawaangalia kabla watoke hiyo country. Pia wafanyikazi wetu wa health tumewatayarisha kweli kweli, na tunaendelea kufundisha wengine, ndio tukapatwa na ugonjwa kama hiyo, tutaweza kushikilia nchi vizuri. Angalia, angalia, hata ile maji ya aeroplane, ile waste water, sisi tunaifanyia surveillance, sababu hiyo ndio inatuonyesha ni pathogens gani zinakuja kwa nchi, and tunaweza tukapeana utaratibu, the likelihood of the diseases zenye zinaweza kuwa zimefika hapa nchini, tukitumia ile waste water ya maji ya ndege. Mara. Na tuko sawa. Mũvĩanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ, Doctor Raymond Omolo nĩwakũlya vethĩwe na matambya meũ ma kũthũima nzĩa nzaũ ila siũtũmĩwa ũnyw'ĩnĩ wa ndawa sya kũmila vaa Kenya. Aineena kavindanĩ ka ũtanĩa mũthenya wa International Day Against Drug Abuse kũya Mombasa, Omolo nĩwasya kana vena vata nzĩa ii ikatũmĩwa kĩeleelonĩ kya ũmina ũthoosya wa ndawa sya kũmila, na ala makonetw'e nthĩnĩ wa ũthoosya ũyũ mayosewa matambya ma kĩmĩao. Aineena ĩngĩ nĩwasya kana katĩ wa Akenya milioni 4.7 ma myaka katĩkatĩ wa 15 na 65 nĩmeũtũmĩa ndawa inyivĩmwe, kĩndũ kĩla ũkwasya ta kĩkũthothea mathĩna ma ilĩko, mĩsyĩ kwanangĩka, katĩ wa mathĩna angĩ. Abuse. And behind these numbers are broken families, disrupted education, lost economic opportunities, increased crime, mental health challenges, and lives cut short by addiction and substance use disorders. That while drug problem remains persistent, new trends, new substances, new trafficking methods, and new vulnerabilities demand fresh thinking and innovative solutions. Today we are talking about synthetic drugs. We are talking about chemicals that are precursors to some of these drugs. And unlike in the past where we were focusing on bhang and just alcohol. Katika hawa watu 12,852, vijana ambao kwamba wametumia moja ama jengine ni asilimia 25.7. Wameweza kutumia uraibu mmoja ama mwingine. Kisha tunaanza kujiuliza, yule mtoto ikiwa bado yuko katika shule na ameanza kutumia ule uraibu, itakuwaje akishamaliza shule, atakuwa yuko vipi? Each of us has an impactful role to play in realizing this well-thought-through dream of this country.